Tuzan lei thawngṭha chimtu nih ai thimmi Baibal cacang kuatkhat Timote dal ruk caang ruk in caang hra tiang. A tlangpi rumnak taktak. Biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak. Sihmanhsehlaw cu rumnak a ngeimi cu mah tinvo i a lung hna a ngammi kha an si. Zeidah vawlei ah hin kan hun i chuahpi? Zeihmanh kan i chuahpi lo. Cu bantukin hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan i kalpi kho lai lo. Cucaah cun rawl le fenh-aih kan ngeih ahcun cucu kan i zat awk a si ko. Sihmanhsehlaw rum a duhmi hna cu tukforhnak chungah khan an tla i ṭih a nungmi le ṭhatlonak a chuahter khotu duhnak nih khan rap foih in a foih hna i cu nih cun rawhralnak ah khan a kalpi hna. Tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Mi a cheu cu tangka ngei an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong. Cathiang kan relmi a thar Bawipa an chuahnak pek piak ko seh. Khrih chungin na nunnak nih an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he dah hawikomhnak nan ngei cio cang maw? Khat le khat i daw in nan i zaangfah maw? Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha na lungput si ve seh. Pathian tluk si kha aa zaw lo, sinak tu kha aa lak. Toidor nawl ngeimi a si i vailam thihnak tiang a ing. Pathian nih mi cungnung bik kha a pek cang. Lungthin ai khat khat le khat i daw u. Lungrual in um u law lawmhnak in ter u. Entainak le thangṭhat kawlnak umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei i zuam u. Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha na lungput si ve seh. Pathian tluk si kha aa cuh lo, sinak tu kha aa lak. Toidor nawl ngeimi a si i vailam thihnak tiang a ing. Pathian nih mi cungnung bik kha a pek cang. Midang nakin ka ṭha deuh tiah i ruat hlah u. Midang duhnak hmu thiam tu kha i zuam u. Nanmah duhnak lawng i rin in rian ṭuan hlah u. Nan lungput cu Khrih lungput bantuk si seh. Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha nan lungput si ve seh. Pathian tluk si kha aa caw lo, sinak tu kha aa lak. Toidor nawl ngeimi a si i vailam thihnak tiang a ing. Pathian nih mi cungnung bik kha a pek cang. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan caan a kal pah vuahmah i lunglawmhnak tampi chim ding ka duh nain Cathiang tu kha tam deuh in chim ka duh lai caah khan tampi ka hon chim ti lai lo. DCBC Khrihfabu hi cu ka Khrihfabu pahnihnak bantuk ah kan ruahmi hna nan si i nupi ṭha te a ka petu zong nan si caah khan kan upat kan ṭihzahmi hna ka pu le Khrihfabu nan si ti kha chim ka duh. Cu lawng si lo ka zawn ah ka pa awi siseh, Reverend Dr. Daniel That Lian siseh, ka sia cung cung zong siseh, nan pastor te hna zong ka tlaihchanmi hna le ka zawn ah ai kommi ka upatmi hna an si. Nan Khrihfabu atu bantukin mino cawnpiaktu minung tampi an ummi chungah keimah zong nan ka sawm cah kai lawm tuk ti kha hika zawn ah tawi tein van chim ta ka duh ko. Bawipa nih ka zaangfah caah kan hnu zong kha kan mino 30 he Europe ah zarh hnih chung kan kal i kan hun tlun i tu ka zong ka hun rat ve ka hun rat hi si. Kan Khrihfabu zong kei he atu he zarh riat dengmang chung tu hi pulpit cung kai kho ve ti lo. Bawipa ṭha i hmaizarh tu hi kan Khrihfabu ah Bible Conference a nei ding kan si. Reverend Dr. Hrang Zel he nei ding kan si cu zong cu nan thlacamnak ah rak kan bawm te u ti zong kha hon chim ta kan duh. Zeisi hmanh atutan ah kan fale minung 40 dengmang Pathian bia cawnnak nan rak thlahmi hna cung zong lawmhnak bia kan chim. Mino hi Khrihfabu ah ramthumnak ah nulepa nih chim hau loin nan theih dihmi kan theih dihmi cu kan tlau cuahmah ko ti kha nan theih dih kan theih dihmi si. Europe ram lei zong kan kal tikah an mino hna hi bia kan vai ruah tikah keimah zong voili ka phan cang i annih zong hi biatak tein thlacam bawmh hau dirhmun khin an um ve. I cu chungah tuchun zong Youth Sunday a si bantukin khatlei kam ah ka van i lawmh ngaimi ruahchannak ka van neih ṭhan ngaimi cu kan mino hna minung 102 Bible sianginn kaimi hna kan neihmi hi a sunglawi taktakmi khi si. Le hmailei ahcun kanmah ramthumnak a phanmi kan si zongah Lai miphun Bawipa nih kan nih Chin diaspora Bawipa nih vawlei cungah a kan ṭhek ve i cu a kan ṭhekmi lakah hin kanmah USA a phanmi mino hna hi nulepa nih thla nan kan campiaknak thazaang nan kan peknak kan ca i khupbil in thlacam thla nan camnak kha a sawh a siter hrim lo i chim bantukin Laitlang ummi mino ca zongah siseh Malaysia ummi ca zongah siseh Europe ummi ca zongah siseh Australia New Zealand ti bantuk ummi mino ca zongah Bawipa nih tu hin kan hman cuahmah ko. Nan tha chia hlah u, a tlaumi zong kan um ve lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan fanu le kan fapa hna nunnak ah Bawipa nih rian ṭuan cuahmah ko. Nan tha chia hlah u ti zong kha hika zawn ah hun chim ta ka duhmi si. Ka ratnak CEBC Khrihfabu si nan theih dih. Sia Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun kan senior pastor a si. Thla nan kan campiaknak thawng nih zong a ṭhawng ngaingai i a dam cuahmah. Bawipa nih ṭhawnnak a pek i atu zong caan tling ngaingai khin rian zuan kho cang i Bawipa nih a rem a ti ahcun hmaikum lei hna cu khual zong a tlawng kho ding dirhmun ah Bawipa nih damnak a pek cuahmah ko. Nan thlacamnak ah rak kan telh peng rih ko ti zong kha kan chim kan duh. Kan Khrihfabu rianṭuantu minung 11 kan si. Caan tling rianṭuanmi minung 11, pastor paruk, zung cazi pakhat, custodian pakhat, director pathum kan si. Minung 11 kan si. Caan cheu tuanmi minung pahnih kan si. Kan zapi te minung 13 rian a ṭuanmi kan si. I pakhat te ka sia herhmi tu cu kan Khrihfabu zong khi kan building pi khi nan hei hmuh dih bantukin leiba ting 40 ting 50 he kan i chiah ve. Le kan leiba lawng kan rian kan ti si ahcun rianṭuannak ah khan minung zong ai lak kho lo ding khi kan si. Kan leiba kan rianhnak hin thlakhat ah khan thong 50 thong 70 ka hrawnghrang khi a kal peng. Khi tikah building kan rianh kan ti lio i minung kan thlah kan thlau lo ding kha biapi ngai tiah ka ruat. Le nan Khrihfabu zong Bawipa thawng in nan ṭhang ziahmah i Sunday school lei kan fale te a zohkhenhtu hna zong hi nan rak ruah dingmi zong kan duhpiak ngai hna. Building cu kan rianh ve ko lai e, sihmanhsehlaw building kan rianh kan ti lo minung kha thah awk ṭha bak lo. A pahnih i kal ṭi hau mi it's not either or, no, both ka si hau. Le leiba zong cu kan rianh ve ko lai, sihmanhsehlaw kan fa kan nau le hna zong kha thlah awk kan ṭha bak lo ti khi kan zong ah kan nu le kan pa zong rak ruat cuahmah ko. Atu zong kan hi pastor pakhat lak ṭhan kan i tim. Kan leibai ruah cu minung a la ngam ding hrimhrim kan si ti lo. Leiba ting 40 leng neimi kan si. Kan rianṭuannak zong a tam. Kum khat ah hin kan Khrihfabu kan pekmi ka tuak tikah kanmah Khrihfabu ca si loin CBCUSA seh Laitlang lei kan pekmi vialte hi kum khat ah hin ting sarih ting riat hrawnghrang kan pek. Le cu zong cu leiba kan nei tuk ah cu teh tiah ti awk ṭha hlei lo. Kan ṭuan thotho ka hau. Le khat te khan a pahnih te khan a kal ṭi hau mi si caah khan Khrihfabu zong nih nan minung a karh bantuk te hin rianṭuantu kan fale kan nau le zohtu te zong hi nan rak ruah ciami si lai bu ah khan rak nan rak zenh sual bangah ti kha chim ka duh bia. Rak zenh hrimhrim hlah u. Building zong nan rianh ve ko lai, minung zong kha rianh thotho kan hau, thlau awk kan ṭha lo hi timi te kha biahmai ṭhi ah seherh bia tawte van chim ta ka duhmi si. Siahcun Cathiang kan relmi chung ka hun lut lai i rumnak taktak timi kha chim ka duh. Zeiruang ah dah mei chim ka duh ti si ahcun hrawnghrang Bawipa nih ka thinlung amah hi a chiah tiah ka ruat i a dang te ka tlawnnak zong amah hi ka chim pah. A ruang cu mah hi si. Kan umnak ram hi vawleicung ram ah ram rum bik, ram ṭhawng bik ah kan um. Kan hnu zongah Denmark ah ka chimmi pakhat cu Norway ah ka chimmi pakhat cu Norway khi an ti ṭha ngai, an ṭhangcho ngai, sihmanhsehlaw kum khat chung i an cozahpi nih an ram ningpi an chuahmi hi billion 900 hrawnghrang si GDP hi. Billion 900 hrawnghrang si tam ngai te ti ding khin um. Sihmanhsehlaw US zeitluk dah kan rak rum ti si ahcun California state lawng nih kum khat i a chuahmi khi 3 trillion leng a si. Kha tikah state pakhat lawng nih a chuahmi khi Europe i ram pumpi pakhat nih a chuahmi nakin a let tam tuk in a tam rihmi khi kan si. Cu chungah ummi kan si. Cucun kannih cu capitalist society a ummi kan si, a yinshin sanhit timi ah ummi kan si. Cucaah kan ṭuan khawh chungin hmuhnak ram ah ummi kan si. Annih Europe lei hna kha cu social democrat ram an si tikah an ṭuan deuhdeuh paoh ah cozah nih an rum sual lai ti kha an phang i ngunkhuai kha 40 kua 50 ti hna an lak hna. Zapi zaran hin ngunkhuai an pekmi 38% a si. Kha tikah an rum la ti a phangmi khan lo i cozah tu khan rumter, mipi tu khan zohkhenh ve hna. Sa mipi tu kha sifak lo in an chiah hna, rum lo in an chiah hna. Kan i US tu cu a ṭuanmi, a neimi cu kan nei taktak khi si. Phaisa hnu kan dawi cuahmah. Cu lak lai ah si kho ve lomi cu si kho lo thluahmah ka si i US ah hin minung hi mirum le misifak hi kan i theih kan fak ngaingai. Cu dirhmun ah ummi kan si. Vawleicung mirum timi an tuakmi hna pawl minung pahra lak zongah kanmah US mi minung hi pariat pakua hrawng an si. Cu ram i ummi kan si tikah, cu ram i kan rak rat tikah, Laitlang lei sifahnak ram in vawleicung a rum cemmi ram ah kan rak rat tikah le hika ram i kan hun um tikah duhsah tein phaisa thawtnam kan hun theih tikah hin ka phan ngaingaimi cu kan lungthin hi hakkauhnak nih a tlaih cuahmah i hakkauhnak in kan khat cuahmah i tunai kan hun relmi te kha biaknak hi kan kaltak cuahmah ko lo hlah maw ti khi kan mipum nih a kaltak rih lo hmanh ah kan lungthin cun a kaltak cuahmah cang. Le duhsah ding kan mipum ah a lang cuahmah ti zong khi ka hmuh tikah khin cucu nihin chun ni DCBC ummi Pathian mithiang hna zong cute cu ruah kan duh ko hna. Thla ka hun cam ta lai. Dawtu Pathian velngeitu kan Pa, nihin chun ah Fapa Jesuh Khrih thihnak thawh ṭhan ni sunglawi ah Bawipa dam le lawm tein na mithiang hi vial hna he online seh ka mipum seh Bawipa i tonnak caan ṭha na kan pek caah kai lawm. Nihin chun Bawipa ka chim lai dingmi hi nangmah bia a si, a ṭhawngmi kap hnih har vainam nak a harmi na bia a si. Bawipa, ka chim lai tikah kei cu a chambaumi ka si, a mualpho ciami ka si caah ka hmurka Bawipa nangmah nih ka leidang hi kilveng law hmang hram law chim lo dingmi ka chim sual nak hnga lo, chim dingmi ka tlolh sual nak hnga lo Bawipa nangmah thiang thlarau thianghlim ka dirpi hram ko. Hika na mipi na fale hna zong Bawipa an lungthin khuachipa nih a fir piak sual nak hnga lo, an thinlung hi lei ṭha Bawipa nangmah nih sersiam piak hna law an mit an hna an thinlung an kut an ke nangmah nih kilven piak hna law hi na bia zong fian khawhnak nangmah nih pe hna law anmah le an herhnak zawn cio Bawipa thlaici ṭha na bia kha lei ṭha a tlak i le 70 le 100 tiang a karhmi a sinak lai nangmah thiang thlarau bawmhnak sawm buin khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Si ahcun Luka thawngṭha dal 16 chung te khan van thok ka duh. Luka thawngṭha dal 16 chungah hin thil zohkhenhtu mi hrokhrawl pa kong a kan cawnpiakmi um Jesuh Khrih nih cu a cawnpiakmi hna cu mi zeidah a si ti si ahcun amah a zultu hna kha a cawnpiakmi hna a si. Jesuh Khrih nih tahchunhnak kong a chim tikah le a cawnpiak hna tikah khin mi zeidah a cawnpiak hna ti kha zoh thiam ngai a hau. Mipi sinah a chimmi um, cun Farasi mi pawl sinah a chimmi um, a zultu sin te lawngah a chimmi um, a caancaan hawi hna le bangah cun Peter, James le Johan sin lawng hna a chimmi um ti bantuk khin a um i anmah le mi zei zawn ah dah a chim hna ti zong kha theihthiam a biapi ngaingai. Cu ahcun pakhatnak in a thawkmi cu Jesuh nih a zultu kha a thawh hna i mirum pa pakhat a rak um i cu mirum pa nih cun thil zohkhenhtu pakhat a ngei i a thil zohkhenhtu nih cun a tangka kha a duhduh in pakpalawng ah a hman tiah an chimh. Amah cu a kawh i nangmah kong hi ka theihmi hi zeidah a si? Ka thilri na tuahtonak cazin kha tlamtling tein ka pe tuah. Zeicahtiah ka thil zohkhenhtu na si kho ti lo tiah a ti. Mipa nih cun a lungthli in na bawipa nih hin ka rian in a ka phuah ko lai. Zeidah ka tuah kun lai? Vawlei cawh le ka celh lo, mi thil hal le ka ning a zak fawn. Ah, atu cu zeidah ka tuah lai ti kha ka hngalh cang. Cuti ka tuah ahcun ka rian a dih tikah an inn ah a ka umter duhtu hawikom ka ngei hna lai a ti. Cucaah a bawipa le lei a bami vialte kha a auh hna. Hmasa bik pa kha ka bawipa cu zeizatdah na bat tiah a ti. Anih nih olive chiti pung 100 tiah a leh. Thil zohkhenhtu pa nih cun hihi na cazin siseh ṭhu le 50 ṭial tiah a ti. A dang pakhat cu nang tah zeizatdah na bat tiah a ti. Changvut rel 1000 tiah a leh. Hihi na cazin siseh 800 in ṭial tiah a ti. Cu thil zohkhenhtu mihrokhrawl pa cu a bawipa nih khan cu bantukin fim ngaiin thil a ti caah a thangṭhat. Zeicahtiah hi vawleicung mi hna hi an thil ti ning ah ceunak mi hna nakin an fim deuh tiah a ti. Cun Jesuh nih cun cucaah hitihin kan chimh hna, vawleicung chawva in hawikom i ser hna u. Zeicahtiah chawva cu a dih tikah zungzal inn ah an umter hna lai. Thil hme tiah zumh awk tlak a simi cu thil ngan zongah zumh awk tlak an si tawn. Thil hme tiah hrokhrolmi cu thil ngan zongah an hrokhrol tawn. Vawleicung thil tuahto ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun zeitindah rumnak taktak cu pe khawh nan si lai? Cun midang thil a simi ah zumh awk tlak nan si lo ahcun aho nih dah nanmah ta a simi thil cu an in pek hna lai? Sinum pakhat cu bawi pahnih sal a si kho lo. Pakhat kha a huat lai i pakhat kha a dawt lai. Pakhat sinah zumh awk tlak tein um lai i pakhat kha zei ah a rel lai lo. Pathian le chawva cu nan bawi ah an pahnih in nan kemh kho hna lai lo tiah a ti. Hika zawn tahchunhnak Jesuh Khrih nih a chimmi hi a theih a har ngaingaimi si. Zeiruangah hi thil zohkhenhtu mi hrokhrawl pa hi a bawipa nih a thangṭhat tikah hin ziah hrokhrawl zong hi bawipa nih a lawmhmi pei maw lawh ko hi tiah ruah sual a fawite. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a chim hnawhchanmi a ruang a um. Mirum pa um, a tangah thil zohkhenhtu pa um. Hlanlio an sining ah hihi Mirang biafang factor ti khi si i manager bantuk dengmang khin si. Biakam hlun in kan zoh si ahcun Potiphar nih Joseph kha a thil zohkhenhtu zeizong vialte a chiah dih tawh a pek bantuk khi si. Amah nih cun a nupi kong lawng dah thil zeihmanh a hngal ti lo. Zeiruangah a sin a zoh thil zohkhenhtu pa sinah zeizong vialte ai hngat dih. Cu bantuk thil zohkhenhtu pa kong kha a chimmi si. Cu pa cu a bawipa nih a zumh tuk caah khate khan tawh a pekmi a si. Sihmanhsehlaw a bawipa nih a zumhnak kha caan ṭha i lak in a bawipa thil le a ngeihmi vialte kha a duh ti paoh in a tuah ti kha report a bawipa sinah a rat tikah a bawipa nih kha ka thil ngeihmi cazin vialte hon, hon tuah dih law na rian kan phuah cang lai ca hin caan tlawmpal te kan pek ka thil ngeihmi vialte cazin run tuah tuah tiah a ti. Cu tikah cu thil zohkhenhtu pa cu a lungre thei. A ruahmi cu hi ka rian in phuah ka si cang lai ca hin rianṭuan le rianhrang ṭuan le ka celh lo awkhlawh dirhmun le ka ning ka zak fawn. Cu ta zeidah ka tuah lai ti kha khua khang a ti. Khua a khan mi ah a khuaruah khawhmi cu mei hi si. Ah cia cun hi ka dirhmun te hi hi ka hun sungh cang lai mi ka dirhmun te hi fim ngai in ka hman thiam a hau ti kha a hngalh caah tawh a neih chunmi te kanmah chan kan sim cun a best te kha na up cang lai ti a simi a best te a neih chungmi te kha fim ngai in caan a hman. Zeidah tuah? A bawipa leiba mi kha a auh hna. Ka bawipa cu na bat tiah a hal. Chiti pung zakhat a ti. Kha a bawipa cu a ngeihmi cu thei fom lo cu mu. Cucaah kha kan dawt hi na thil kan bawipa zakhat na batmi hi 80 lawng ah ṭial tiah a ti. Pakhat deuh pa a auh ve changvur rel thongkhat tiah a ti. Ha thongkhat si lai lo. 8 in ṭial tiah a ti. A cungpa kha 50 in ṭial tiah a ti. Cuti a tuahnak a ruang cu kha a dirhmun te kha fim ngai in a hman i hi dirhmun in hlonh ka si tikah hi dirhmun in chuah ka si tikah a ka dawtu an um lai ti kha a hngalh caah khan kha a dirhmun te khan hawikom a rak ka ser ciami te kha si. Cucu a bawipa nih a theih ṭhan lila tikah a kal ning ahcun ziah hi mihrokhrawl pa mifir khu pa hi ṭuanvo ka pek chungah a duh paoh a hman hleihlei ah a chuah lai te amah tehin vaivun a ka timh hnga tiah ti thinhan ngai ding sina tein hi a bawipa nih hin a lawmh a ti. Le hi a lawmhmi hi caṭialtu pa pakhat zong nih a ṭialmi ka duh ngaimi cu hiti a lawmh tikah hin thil zohkhenhtu pa nih hrokhrawl ngai in a rian ṭuanmi kha a lawmhmi si loin a ti. Thil zohkhenhtu mi hrokhrawl pa nih fim ngai in rian ṭuanmi kha a lawmhmi si tiah a ti. Kha van zoh lai dang cu thil zohkhenhtu pa nih hrokhrawl ngai in a rian ṭuanmi kha lawmhpimi si lo. Thil zohkhenhtu mi hrokhrawl pa nih fim ngai in a rian ṭuanmi kha lawmhmi si. Khakha van i dannak te si. Cucaah hi a dirhmun te a tangmi ah khan zeitindah ka cawlcangh lai ti kha khua a ruah tikah aw hitin ka cawlcang lai i hi dirhmun in chuah ka si tikah hawikom kai ser cia lai, hmunhma kai ser cia lai tiah fim ngai a rian ṭuanmi kha a ti i cucaah Jesuh Khrih nih a hon timi cu ceunak minung hna hi sorry muihnak chung ummi minung hna hi ceunak chung mi minung hna nakin an thil ti ning ah an fim deuh e tiah a ti. Cu tahchunhnak la ka duh. Nihin ah zumtu tampi ai timi zong hi zum lotu hna nih an company a ṭhanchonak hnga ding caah an techin fapar ro an vuih khawhnak hnga ding caah zeitindah ka rianṭuannak ah mipi ka hip khawh deuh lai, zeitindah ka dirhmun hi saupi a hmunhnak hnga ding caah tiah fak ngai in khua an ruat i fim ngai in rian an ṭuan. Cucu a lo zau men dingmi kum 70 kum 100 ca lawng kha si. Sihmanhsehlaw an khuatuaktan ning an fim tuk. Cucaah tahchunhnak ah mirum pa pakhat nih a chimmi pakhat ka duh ngaimi cu phaisa tampi a neimi si. Asinain ka phaisa hi ka fapa ka rauh hrimhrim lai lo tiah a ti. Ka rauh ahcun ka hrawh ko lai caah hin rianṭuan zia tu le fim le fel tein rianṭuan zia tu ka ka cawnpiak lai tiah a ti. Cucaah cu a fapa sin cun phaisa a neihmi vialte kha rauh loin phaisa a ngeihmi tu kha midang sin tu a hlut in fapa tu kha rianṭuan zia a pa bantukin rianṭuan zia kha cawnpiak. Khate hna kha fim ngai si. Sihmanhsehlaw zumtu tampi hi kan i zoh tikah zungzal nunnak lei in kar hlangmi kan si na ti hi vawlei cungah Bawipa nih nunnak caan tawite a kan pekmi thlarau laksawng a kan pekmi ngandamnak a kan pekmi caan mah vial a kan pekmi hi ruat huaha loin kan caan kan liamtermi tam tuk. Zum lo tu hna tahchunhnak i ka lak tawnmi cu nu le pa tampi nih thlacam kan cah tik zongah zum lo tu hna he kan i dan lo ngainak pakhat ka hmuhmi cu kan fale ca thlacam kan cah tikah ca thiamnak hnga rumnak hnga a tlamtlinnak hnga ti khi kan cah ngai ṭha ve ko e. Sihmanhsehlaw cucu zum lo tu pa zong khi thlacam cah fial u sih law na cah ning tein Bawipa nih a kan pek khawh lai ti hei ti u sih law na cah bantuk tein kan cah ve ko lai cu. Kan i dang lo cu, kan khuaruahnak ai dang ti lo cu. Kan nih tu nih kan cah ding cu pakhatnak ka fanu fapa nih hin zungzal nunnak a co nakhnga, zeidang nak zungzal nunnak a co nakhnga thlacam ka cah lai. Hi vawlei cungah hin nun thianghlim te nun nih hi ka fapa ka fanu nunnak in hin Khrih thawngṭha karhnak hnga cah tiah thlacam kan cah bal lo cu tukin. Cu nih cun zeitluk in dah ceunak chung hna minung zong hi kan khuaruahnak kan khuatuaktannak ah zeitluk in dah muihnak chung minung hna kan tluk lo ti kha Jesuh Khrih nih ka a langhtermi a si. Hika zawn ah a hme hlei thumnak Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi te hi chim ta ka duh. Jesuh Khrih nih a kan cahmi cu mah hi si. Vawlei cung chawva inn hin hawikom i ser hna u law khika zawn ah an dongtu hna an um te lai tiah a kan cah. Cu a sullam zeidah a si? Hi Bawipa nih nunnak caan tawte a kan pekmi chung i ṭuan kawl khawhnak a kan pekmi te hi heavenly minded, vancung ah zeitindah hi ka chawva in rian ka ṭuan lai i zungzal nunnak ca hi ka chawva hmuhmi zeitindah san a tlaih lai ti khi Bawipa nih a kan hmuhter duhmi si. Sihmanhsehlaw cu chawva in cu hawikom i ser dingmi vancung ah a kan dongtu te dingmi nangmah nih chawva na peknak thawngin thawngṭha an chimmi thawngin khamhnak a comi hna nih vancung ah an hun in don te dingmi kha voi tampi cu zumtu tuah loin kan chawva tu kha kanmah he hawikom ah kan i ser cu. Kan chawva kan tlaihchan tuk. Bawipa nih thluachuah a kan pek deuhdeuh kan ti i motor ṭha deuhdeuh cawknak lungput kan nei. Inn ngan deuhdeuh cawknak lungput kan nei. Kan nu le pawl bia, kan nu le pawl van in tipah hna ning ti ka duhmi cu nan bizu ah nan lai thil a khat thluahmah. Phundang chim ahcun kan hmuhmi tam deuhdeuh, kan living standard tu kan santer deuh cu. Vawlei mi hna he kan i dan lonak cu mak a si. Zumtu cu Bawipa nih thluachuah a kan pek deuhdeuh tikah living standard si loin zei a si? Giving standard tu kan santer deuh ding tu khi si. Na pekmi tu kha tam deuhdeuh ding tu khi si. Missionary caah, ngakṭah cawmnak caah, Khrihfabu caah, atu bantuk mino khem tuahnak caah ti bantuk na chawva hi vancung ah an dong te dingmi minung an umnak han caah na chawva in hawikom vai ser tiah kan timi khi si. Sihmanhsehlaw voi tampi cu kan chawva tu kha kanmah nih hawikom ah kan i ser cu. Kan chawva nih a kan tluk, a kan uk, a kan tlaih. Cu ruang ka Jesuh Khrih nih fiang te a chimmi cu a tanglei zong ka rel ti lai lo i Farasi pawl le a zultu hna an i dannak cu hei si. Farasi pawl cu phaisa duhmi an si e tiah a ti. Cucaah Jesuh Khrih nih hi kong a chimmi zong an thin a hang. An nehsawh a ti. Jesuh Khrih nih kei a ka zultu le Farasi pawl nan i dannak bik ding cu kei a ka zultu hna cu phaisa nan rianh kho lo tiah a ti. Keimah le phaisa ah hin thim ding um tikah phaisa nan rianh kho lo. Bawi pahnih nan nei kho lo ti kha a kan cawnpiak mi si. Phaisa nan herh lo a kan ti lo. Nan rianh kho lo tiah a kan ti. Cu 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 he pehtlai cun atu Timote chung i kan relmi te kha van chim ta ka duh. Hika zawn ah biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak sihmanhsehlaw cu rumnak a ngeimi cu mah tinvo i lung hna a ngammi kha an si. Lungsi hnangamnak contentment tiah kan timi. Tahchunhnak ah US ah hin Gallup poll nih hlathlainak a tuahmi ah America US ram chungah hin vawleicung ah ram ṭhangcho bik ram nuam bik ah kan um kan ti lio ah na nunnak hi na sining hi nai lungsi maw, na di a riam maw timi biahalnak an tuah i ka di a riam bak ko tiah a ta khomi zakhat ah 47 kan si tiah an ti. Ka di riam bak timi. USA zeitluk dah kan rum ti si ahcun nangmah minung pakhat nih kum khat ah thong sawm nga thong sawm ruk hrawng te lah kha eimi khi Pakistan ram i sayawan doctor a ṭuanmi minung zahnih leng in an lahkhahnak na lahkhah tam deuh su. Cu tluk in a rummi kan si. Sihmanhsehlaw zakhat ah 47 lawng nih ka hna ngam ka diriam tiah kan ti khawh. Cu nih a fiantermi cu phaisa nih hin diriamhnak kan pe kho taktak lo ti kha fian a fiantermi si. Rumnak kan timi chawva in kan tahnak tein Cathiang nih cun rumnak timi cu lungthin put in tahmi si. Kha ka nolh ṭhan lai. Vawlei mit ahcun rumnak timi chawva in tah si. Cathiang mit ahcun rumnak timi hi lungthin in tah si. A lungthin ah lungsi hnangam te um thiammi kha Bawipa nih rumnak taktak tiah a timi si. Cucu contentment tiah kan timi si. A tangah hon pehmi cu zeiruangah dah a chim ti si ahcun zeihmanh hi vawlei cung kan i chuahpi lo i kan i kalpi fawn lai lo tiah a ti. Cu nak i fiangmi um lo. Cu nak i fiangmi. Nikhat cu mirum pa um, nupi dawh te a ṭhit, upat nupi a si. A thih tak, a thih lai te ah an nu kha bia cah ta. Ka thih hnu ahcun kan nu nih hin tlangval no te rak ṭhit lai kan ngeihmi vialte he an rak hman ko lai ti kha ruah caah khan a ui tuk cia thilri ngeihmi vialte kha. Cucaah kan nu ka thih tik i ka thlan khur ah ka ngeihmi vialte na rak ka thlak dih lai tiah ti. An nu nih si hme te tiah ti. An pa cu thi taktak i an nu zong cu chimh ngai ve. An pa nih a neihmi man vialte a inn man a motor man a bank mi vialte kha tuak i check ai lak i check ah a ṭial. Check ah a ṭial i check cu a ruak kuang chungah a chiahpiak. Cu check cu vancung khua va thoh kho hnga dak thei hlah mu. Cucu si kan i chuahpimi um lo, kan i kalpi khawh dingmi zong um lo. Cuti kan theih ko bu zeiruang dah mi tampi zumtu ai timi chaw le va hnu kan dawi tuknak ah hin Pathian ni te hmanh suimilam pahnih caan peknak kan neih ti lomi khi a sawsawh nan ruah sual ti ka phang tuk. Tutan ah kan nau le ka cawnpiak mi hna lih kong Satan pa cu lih i lih vialte pa si ti kha ka cawnpiak hna i cucaah lih chim kong ka cawnpiak hna. Zeiruang ah dah zumtu nih hin lih chim hi kan i foih tuk hnga timi ka hal hna tikah an lehmi ka duh ngaimi cu lih chim hi kan i foih tuknak a ruang cu lih chim hi sual ngan tuk ah kan ruat lo an ti. Cu lawng si lo kan pawngkam nih an chim tuk tikah hin punghman ah kan ruah cang an ti. Le US zong ah hin zarhpini pumh khawh lo hi tu hi punghman ah kan ruat cang cu pa in. Kan phanh kai zarhpini pumh lo a duh bak lomi zumtu ai timi kha suimilam saupi zong a mawngmi khuakhat le khuakhat zong ai tlong i pumh lo a celh bak lomi miphun kha atu cu chawva nih kan nunnak duhsah te a lak cuahmah cang caah zarhpini pumh lo hi dawkaw zeihmanh kan rel bak ti lo cu. Khakha nih khan kan thinlung a langhter. Cucu cancer bantuk zawtnak a si. Hrik bantuk te khi si. Nangmah nulepa nih zarhpini pumh zei na rel lo si cun na fanu na fapa kha zarhpini hi biakinn na kal zong a poi lo ti kha na cawnpiak mi si. Na cawnpiak. Cu na fanu fapa nih zarhpini zei a rel ti lai lo. A fiang ko mi cu na tu le bang cu biakinn ti man kan chim thiam te lai lo. Cu dirhmun ah USA kan phan. Ka zawn ah pakuanak ah sihmanhsehlaw rum a duhmi hna cu tukforhnak chungah khan an tla. Hika duh timi hi epitomius timi biafang a hman. So rum duh sawh kha si lo. Desire ti khi si. Fakpi duhnak ka chim duhmi si. Rum duh tuk khi a chim duhmi si. Rum duh tuk hrat ahcun rian pei US, US sungah ka khuaruahhar tuk ni cu a khua le a hmunhma cu ka chim lai lo i zarhkhat ah suimilam 70 80 te hna rian kan ṭuan. 85 te hna rian kan ṭuan. Cu nih cun zeitluk in dah kan lungthin nih phaisa duh ti dawk a langhter tuk cu. A langhter tuk. Kan herh ruang a si ti bak lo ma kha cu. Kan duh hlei bak si. Duh hlei si. Herh cu kan herh cio phaisa kan herh dih. Herh lomi kan um lo. Sihmanhsehlaw duh hlei si. Na chungkhar, na, na nupi, na pasal, na fale he thlacam cinak caan hmanh neih ti lo, zarhpini biakinn te hmanh pumhnak caan neih ti lo, mithi milo an um tik zongah va kal hmanh kal khawh ti lo. Rian lawng te, rian lawng te, manh caan te i dinhnak ca caan hmanh ahcun zei cu hei chim hau ti, cunak i tlau tlau fa um ti ṭung lo. Kan thinlung khi x-ray kan bih khawh seh law phaisa lawng te dollar sign lawng te lang ko lai cu. A zei Jesuh Khrih mui nemam cuan cu. Cu bak cu kan si. Cucaah rum duh tuknak nih hin zeitluk in dah kan miphun a kan foih cang. A hme pahranak ah tangka duhnak nih tiah ti. Hika zawn zong ah hin hi phaisa duhnak timi biafang a hmanmi zawn te hi font of silver ti si ngun ngun a tlaihchan tukmi ti khi si. Ngun chawhlawn a tlaihchan tukmi ti khi si. Phaisa kan herh maw kan herh dih ahohmanh kan i phe awk kan ṭha. Sihmanhsehlaw duh timi ti dah i law tahchunhnak ah rawl kan ei hau maw kan, kan ei hau. Sihmanhsehlaw rawl a duh tuk pawl cu ti vok kan lo cu kan ṭhua kho peng kan puah thluahmah. Le rawl a eimi le rawl a duhmi kan i dang cu. Rawl a eimi cu kan ei ve kan nunnak ding ca kan ei hau. So rawl a duhmi cu ti nan ei thluahmah nan ei thluahmah kan ei thluahmah kan thau thluahmah. Le phaisa hi kan herhnak um sihmanhsehlaw a duh tukmi a dang te kan um ve thotho. Na thinlung rak ka check tuah ti kan duh. Bawipa nakin na chawva na duh deuh sual maw? Rum na duh tuk maw? Phaisa na duh tuk maw? Phaisa duh tuknak nih hin sualnak hram vialte a chuahpi a ti caah pakhatnak sualnak cu na Pathian philh sual ka sang cu. Pathian na philh cangmi sualnak khan ai thok i lihchim zong na rel ti lo, mi ngaihchiat zong na rel ti lo, mi thil rit va thawn zong na rel ti lo. A hnu ahcun na lung an puamter hoi ciammam i pastor te zong duh paoh i va ṭhuatnak ah an hruai cang. Midang zeirellonak ah an hruai cang. Meeting ah na bia puam cang. Cu vialte cu phaisa duh tuknak in a rak rami si. Cu ruangah mi cheukhat nih cun zumhnak kha an kaltak a timi ka si. Kan thinlung nih a kaltak hmasat, cu hnu ah kan pum nih a kaltak te lai. Ca hi tu tu chun ah nulepa hna thazaang pek kan duh hna. Na thinlung i kilveng tuah. I kilveng tuah. A zatawk um ko. Zatawk um ko. Jesuh Khrih na din riamh ko seh. Amah kha na bawi si zungzal ko seh. Amah na bawi si lo so si ahcun thil dang kha na bawi si tinak si. Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.